tervitus , head jalgpallisõbrad , udune halbe on , alustab ja siin ei ole mingisugust eksitust , vaid tõesti kuulajate udust halbjoneid , laua taga Kaspar Elissaar ja põhjus , miks täna olen siin , mina on see , et udune halb on tähistab oma suurt juubelit , kuuekümnes saade ja siit edasi natukene ka võib-olla hakkabki natuke rohkem üllatusi ja selles saates ka tulema igatahes täna väikene üllatus siin teile varuks on pakkuda ja ei ole siin mitte mina üksinda , kui mina olen siin , siis siit lau teise laua taga on meil FC Kuressaare kapten Märten Pajunörv , tere ! jah , tervist kõigile kuulajatele ka ja... ! no Märten , me oleme harjunud sind nägema Kuressaare kollases särgis , täna oled sa siin punase särgiga , punane embleem on peal , Arsenal on seal kirjas räägi , miks see särk su täna seljas on ? see on siis klubi , mida ma olen lapsest peale toetanud , et esimesena kuidagi juhtus nii , et sihuke aastal kaks tuhat viis umbes sihuke kaheteist-kolmeteistaastasena Arsenal, Arsenali , Arsenali mängustiil ja Arsene Wenger ja , ja siis Mart Poom läks veel sinna ja kuidagi , kuidagi hakkas sümpatiseerima ja ajaga , ajaga see side nagu kasvas ja sellest on jäänud siis nii-öelda minu klubi välismaale , mida ma siis toetan , et kui Kuressaaret ei toeta , siis on välismaal on ikkagi arsenal olnud , jäänud ja jääb ka edaspidi . no vot , head kuulajad vaatajad , täna siis räägime peamiselt Arsenalist , räägime sellest Märten Pajunurme võtmes ja , ja räägime võib-olla natukene nagu ka laiemalt Inglismaa jalgpallis sellest sidemest ja , ja eelkõige siis Märteni enda kogemustest , sellest , mida ta jälgib , kui palju ta jälgib ja , ja kuidas tema Inglismaa jalgpalli suhestub , natukene on meil ka aktuaalset mõistagi räägime , eilsest mängust ka selle juurde jõuame . aga teistest mängudest mitte nii palju , võib-olla uuel nädalal saates teised inimesed , siis tuleb seda juttu rohkem . no Märten mina olen jõudnud kolmekümnendatesse , sinagi , ja kui ma mõtlen enda sellise lähiringi peale , siis mul on kuidagi elus niimoodi läinud , et mul nagu paremad sõbrad , kes mul on ja kes jälgivad jalgpalli , on kõik Arsenali fännid ja , ja kui ma üritan nagu sellele panna nagu mingisugust nagu näppu peale , et millest see tuleneb , et miks kõik nagu Arsenali fännid on , siis äh, minule seostub äh, nullindat algus Arsenal invincible's äh, suurepärane meistriks tulevikuhooaeg see oli siis väga-väga ammu tänasel päeval , aga noh , mul nagu tuleb see aeg , et noh , enam-vähem siis tol ajal minu eakaaslased olid siuksed noh , noored koolipoisid , esimene-teine klass , kolmas-neljas , noh , kuskil seal sõltub , sõltub see , sõltub mõnes , mõnel natuke niipidi , mõnel natuke naapidi . umbes see on see enam-vähem aeg , et kus sa nagu jalgpalliga nagu hakkad huvitama ja siis nagu ma olen enda jaoks veel mõelnud , et aga äkki siis see on nagu see seos , et , et toona siis Arsena oli nagu vägev ja , ja oli nagu hea ja sealt on inimestele huvi tulnud ju siis nagu teine variant , sest nagu Eestis üldse on kuidagi väga palju Arsenali fänne , et on siis nagu Mart Poomi side on ju , mis , mida , midagi sina põgusalt mainisid , et kuidas siis sellega on , et kas tegelikult nagu , et hoolimata sellest , et Arsenal pole nagu mitukümmend aastat mitte midagi võitnud , tegelikult oled Gloria Anter või ? ei , vastupidi , et kui oligi see Invincible , siis ütleme , et napilt jäin sellest rongist maha , et siis oli veel natuke liiga noor ja , veel ei vaadanud telekast internetist neid mänge ja see noh , võib-olla kuulsid sellest , aga see läks täpselt nagu mööda ja siis , kui seal kaks tuhat viis-kuus hakkasid fännama sealt saadik , siis kakskümmend aastat pole ühtegi meistritiitlit pole tulnud , et siiamaani ootan ja lõpuks on nii-öelda , lootus on tagasi , et eelmine aasta juba väga lähedal , see aasta oleme jälle konkurentsis , et , et Arsenali fänne kindlasti iseloomustab , kui sa neid praegusel päeval ka tead , väga tugev lojaalsus et siin me oleme käinud läbi ikka , ikka kõikidest raskustest , meil on seal , me oleme napilt seal seitsmendad , kaheksandad , meil on maruane , jamakid on põhiründajad ja et siin need mehed , et miks nad on su sõbrad , nad on lojaalsed . Nad ei , nad ei anna alla raskustest , nad lihtsalt jätkavad . et mul oli kunagi mõni sõber , kes minuga koos alustas seda Arsenali fännamist , paar aastat hiljem vaatas , Barcelona on ikka ägedam . ja läkski üle Barcelonale ja ma tänase päevani tuletan talle seda meelde , et kui ta veel Arsenali fänn oli , aga ta ütleb , et ta oli Fabregasi fänn ja Fabregas läks parssasse , et ta pidi edasi liikuma . aga noh , me teame , et see ei ole , see ei ole päris tõsi . aga jah , see on kindlasti Mart Poomi , selle eduka , aga mina arvan , et Arseen Venger ja see mängustiil lihtsalt , minule ja mu isale ja kõik , kes minu sõbrad , nagu lihtsalt see , see mängustiil , need kiirus , et kui Arsenalil oli hea päev , siis see oli nagu midagi fantastilist vaadata , need mängu , need , need rünnakud , need kombinatsioonid , et Nad ei suutnud seda juba stabiilselt näidata , miks nad meistriks ei tulnud , aga ilusal päeval Arsenali vaadata oli ikka nagu fantastiline ja see , see oli see , mis mind tõi sinna või jättis sinna külge siis . no sa mainisid oma isa , su isa oli Eesti tasemel tippkohtunik Rein Pajunurm praegune kohtunike vaatleja , kui au sees teil kodus jalgpalli oli , oli teil kodus nagu palju jalgpalli vaatamist ja nagu ka tema kaudu kuidagi jõudsid Arsenalini või ? ma arvan , et pigem jõudis tema minu mõjutuste kaudu läbi aastatepikkuse Arsene'i vaatamise ja Ta tal hakkas ka Arseen Wenger ja see mäng ikka Wengeri poole hakkas tal väga meeldima , et need ka samamoodi nagu ma just rääkisin , need , need rünnakud , kombinatsioonid ja kiirused ja seal Valkotid ja kõik need uskumatud vennad , Ramsid ja kes meil seal noor nii-öelda inglise tuumik seal omal ajal oli , et pigem hakkas nagu see , sest tal inglise pallurid on alati sümpatiseerinud , et hakkas see meeldima , aga pigem minu mõjutustega , aga aga lapsest peale ja ikka nagu kodus on jalgpalli on palju olnud , oleme alati , oleme vaadanud , oleme uudiseid lugenud , seotud olnud ja ja koondiste mängudel , lapsest saadikudel vahepeal , ma arvan , et viieteist aastaga mul jäi mõni üksik Eesti kodumäng vahele , et et jalgpalli side ja fännlus ja nüüd on mul isal ka , oli just Raplas ajalehes oli ka lugu , kuidas mehel on sada salli , on kodus seina peal , et nii Eestist kui välismaalt ikka väga palju klubisid ja riike , et et kasvasime , isa ise kasvas jalgpalli , või tähendab , võrkpalli ja kergejõustikku ja muudega üles , et tema leidis jalgpalli alles seal kakskümmend viis pluss aluses , aga , aga kasvatas üle , üles kasvasime ikkagi jalgpalliperekonnas . nojah , eks tema üleskasvamise hetkel ta ju Saaremaalt pärit , sealt Orissaare poolt , et ega tol hetkel ka veel ee, Kuressaare ei olnud ju loodud , ütleme tema , tema noores Kuressaare siin kolmekümne aasta vanune klubi . ja et nemad pigem külade vahel mängisid seal talvel mängisid jäähokit , erinevad piirkonnad seal omavahel ja suur kergejõustik ja korvpall ja sellised olid ja tõesti rohkem au sees , et jalgpalli avastas ja hiljem läbi siis nagu mängimise ja siis ka kohtuniku tee , et et ma olen väga-väga õnnelik , et ta seda tegi . noh , sul on vanem vend ka , Kristjan , tema on ka jalgpallihuviline , aga mitte Arseneli fänn ? sellega on tõesti natuke kehvemini läinud , et vend on siis Manchester Unitedi fänn , et käis ka eelmine aasta siin kohapeal ja vaatamas , Old Reffardil isegi , et et ta on juba aastaid olnud nagu tulihingeline toetaja ja selles mõttes on vahepeal juba hakkas natuke kahjudes , kuna Manul läks väga kehvasti , aga nagu Manu alati suudab kuidagi ülesse tulla ja praegu on , praegu on Manul ka hea aeg , et et tal ka tore jälgida , et selles mõttes , et Manu võiks nagu konkurent olla , aga päeva lõpuks võiks alla jääda , et vahepeal nad olid juba nii kehvad , et nagu nendega ei olnud enam isegi huvitav . et aga jah , vend on aastaid juba Manu fänn olnud ja selles mõttes kodus kodus või nagu jah , pere , perekonnaringis on nagu väga lõbus on õppida , kellel hästi läheb . aga sina oled siis nagu ikkagi suutnud siis vennale selles osas ära teha , et isa on rohkem nagu Arsenali oskab võrratud , mitte Unitedi oskab ? jah , et ma arvan <laughs> , ma ei teagi , kuidas , kas noorem on enam siis venda poolt kodus ja vaatasime Arsenali ja ta siis nii tugev manufänn veel ei olnud , aga aga kuidagi selle suutis tõesti , tõesti suutsin ära mõjutada , ma arvan . Ontsud, on sul seal mingisugune esimene hetk ka , kus sa mäletad seda mingit Arsenali mängu või , või et kust , kust ta lõpuks tuli või oli isegi seesama , et Mart Poomi üleminek , mis kuidagi nagu aktiviseeris , sest nagu tol ajal , kui Mart Poomi üleminek tegi , sa olid ju ka värava , sa ei olnud veel keskaitse tol hetkel . ja et Poom on läbi aegade suurim iidol mul olnud , et see kindlasti mõjutas ja see oli ikkagi noh , Eesti , Eesti mees läheb järsku läheb Arsenali , et kuigi midagi mitte, mitte põhivärava ehk sellel hetkel , aga see oli ikkagi täiesti uskumatu , et jälgisid igapäevaselt seal noh , Soca Netti foorumeid ja asju , et kus mingitki uudist nagu poomi tegemiste kohta , et see , see kindlasti , kindlasti aitas , aitas kaasa ka sellist täpselt esimest hetke . no see kaks tuhat kuus meistrite liiga finaal , kui kohtunik andis punase kaardi selle asemel , et edu mängida ja oleks nagu kõige vägevam mäng üldse Barcelona arsenal , kes sellel hetkel kaks maailma parimat tiimi , et kümne minutiga see mäng tehti ära , kuigi Arsenal läks üks-null juhtima ja oli , oli väga reaalne variant , et võtame selle Eestit ja liiga ära , aga aga lõpuks ikkagi Barcelona võttis oma seal kaks-üks , lõpus öeldi kaks väravat ära . et see mäng on väga hästi meeles , et seal Invincibles ja sealt hooaegadest mina ei mäleta , et nagu telekas kindlasti neid mänge veel ei olnud ja sellel ajal internetis ma arvan neid stream imisi võimalusi ka veel kümne aastasena võib-olla ei osanud leida , aga seal kolmeteistaastasena juba olid kõik lingid lahti koos kõikidega viirustega , ma arvan , et , et see oli ka siuke põnev periood , et Raplas mul oli naabripoiss , oli ka meistriliga endine mängija , treener Simson Palm . et temaga koos me hakkasime Arsenali alguses vaatama , mängisime ise seal Pro Evolution Soccerit ja Fifat ja siis samal ajal vaatasime ka Arsenali mänge , et sealt koos meil hakkaski see fännidee , et seal kõik need saidid , ma arvan , käisime läbi , kust vähegi vaadata sai ehk siis nädalavahetusel oli teada , et kui endal midagi trenni mängu ei olnud , siis Arsenali mäng oli nagu aamenikirikus , et . jah , et sellest tihti ka olenes , et hea nädalavahetus oli siis , kui ise võitsid ja Arsenal võitis . okei okay, , nädalavahetus oli , kui ise võitsid ja Arsenal kaotas ja kui ise kaotsid ja Arsenal kaotas , siis oli ikka , noh , mast oli päris maas . kui palju tänasel päeval saa Arsenalile kaasa elada ? üpris aktiivselt , et mitte nii aktiivselt kui võib-olla vahepeal või vanasti , et kui mõni mängib vahele või mõni tähtsam tegevus , ei ole mingit probleemi , aga kui vähegi võimalus on , siis ikka vaatan ja eile oli ka . sõitsime Leepajas bussiga tagasi , panin mängu peale ja no tegi bussisõidu ikka väga palju lõbusamaks , et see oli fantastiline mängupilt oli eile , et see oli väga lõbus ja mu kursis olen ikka , et loen , loen ka seal Foorumit , loen Redditit , et hoian nagu Arsenali nii-öelda tippjalgpallist on ka ainukene , mida ma jälgin nagu siis ütleme nii , et intensiivsemalt ja olen nagu väga hästi kursis , aga aga kui mängud jäävad vahele , et ma selle pärast midagi ja midagi ära ei jäta , et nagu Arsenali mängu eraldi vaadata . kui palju , ütleme , et Arsenali kõrval sul mingisugust muud sporti või on sul midagi veel , mida sa jälgid nii-öelda enda mängimiste kõrval , mingid teised spordialad , vaatad midagi ja, ? jah , kunagi ammu korvpalli on alati natuke meeldinud vaadata ja siis kunagi ammu , kui Ricky Rubio läks NBA-sse , siis sõbraga , sellesamaga , kes Arsenali pealt läks Barcelona peale , temaga hakkasime siis ka Minnesota time by rules'i jälgima . see oli ka juba aastal kaks tuhat üheksa , kaks tuhat kümme . ja väga hakkas meeldima see meeskond ja siiamaani jälgin , et mänge saab küll vahel väga harva vaadata , et hiljuti olingi , kui ma olin siis , tulin reisilt tagasi ja oli nii-öelda jet lag , öösel ei saanud magada , siis sain kohe mõne NBA mängu vaadata ja nüüd , kui haige olin ja öösel üleval siis , siis ka sai vaadata , et , et seda NBA-d ma jälgin , et muud korvpalli , tennist , tennist meeldib ka natuke ise mängida ja natuke jälgida . aga peamiselt on jah , siis NBA-st seda ühte võistkonda jälgin ka , et natuke midagi teisest spordist ja muidugi eile öösel oli ka Super Bowl , mida , mida ka oma silmaga natuke laivis vaatasin , et see on ka iga aasta niisugune vägev sündmus , et Ameerikas neli aastat elades ikkagi esimesed kaks aastat ei saanud mitte midagi veel aru aga siis vaikselt hakkasid juba hindama ja siis , kui Ameerikast tagasi tulin , siis mõni pühapäev ikka panen NFL-i seal mängud peale ja täiesti noh , täiesti teistsugune spordi ei ole , et siin millegagi meil võrrelda ei ole , aga jah , siit Eestis nagu nullist seda vaatama hakata väga keeruline , et seal neli aastat iga kord , kui ma vaatasin , ma küsisin mingeid reegleid üle , et väga-väga keeruline spordiala ja väga segane ka , aga eile superpool oli taaskord täiesti uskumatu vaatemäng . no tõesti , need vaataid kuulajad , kes võib-olla ei ole kursis , sa õppisid Ameerikas ülikoolis majandust , lõpetasid selle cum laude , aga selle kõrval olid lisaks Longwood Lancesi ülikooli jalgpallimeeskonna kapten , mängisite seal päris edukalt sel perioodil . no ütleme okei okay, , sa mängisid nagu sokkereid seal jah yeah. , aga kui palju nagu kogu selle Ameerika jalgpalli kõrval nagu , et said sa nagu mingite nende kursak- , kursakatega , kes ei olnud sinu võistkonnaga , said sa rääkida üldse nagu tol ajal ka , mis on sokkeri ja mis on näiteks Arsenal või et kui , kui nagu populaarne tol hetkel Ameerikas eurooplaste jalgpall oli ? no ikka on ja see on ta väga kasvanud spordiala , et kasvõi nüüd äkki mõni jälgis seda Alex Meinhardti Uskumatut teekonda kui meistritiitlini välja , et seal on ikkagi ülikooli jalgpall , aga tuhandeid inimesi tribüünil ja see populaarsus , et on väga-väga korralik , pluss ikkagi paljud ja seal on väga palju erinevaid nagu nii-öelda rahvuseid , mis jälgivad seda rohkem , võib-olla see kohalik , kohalik nii-öelda redneck või see veel ei ole nagu jalgpalliusku , aga kuna seal on kõiki muid rahvuseid nii palju , siis saab ikka rääkida küll , pluss õnneks see aeg kattus fantastiliselt sellega , et Ragnar Klavan läks Liverpooli ja siis sa iganädalast Liverpooli mänge said näidata ja öeldi , et kuule , et seal on eestlane platsil , et kus ameeriklased on , vaata . et seda sai , seda kaarti sai selles mõttes sel hetkel oli põhimõtteliselt , eestlane oli parem kui kõige parem ameeriklane , et seda kaarti sai kõvasti mängida ja see aitas nagu , aitas näidata , et mängitakse jalgpalli igal pool ja ka Eestist tulevad uskumatud jalgpallurid . et teavad küll ja selles mõttes ikkagi iganädalaselt seal kuttide tennises ja mul teised spordiala vennad ikkagi jälgisid jalgpalli väga aktiivselt . no see Klaavan tõi sulle sellise hüüdnime ka või ? jah , kuna ikkagi Eesti keskaitse vasakjalgne , siis sealt jah mingid Klaavani ja mingid erinevate nurkade alt sealt seda seda tehti ka jah no tänasel päeval Rainer Klaveriga ka natukene sul kokkupuudet on selles mõttes , et tema on Verstoni üks omanikest , kus sina ka igapäevaselt siis ärianalüütikuna töötad . kui lihtne on , ütleme kogu seda jalgpallielu , sa oled mängija , sa oled ka jalgpallifänn , et on ka ju selliseid jalgpallureid , kes nagu vabal ajal jalgpalli üldse ei huvita , et sa tahad ka jalgpalli vaadata ja siis veel nagu tööd ka sinna kombineerida , et kui lihtne ja raske see on ? ma olen ajaga nii ära harjunud ja see jalgpalli nii-öelda mängimine , vaatamine , trennis käimine , see on nagu sihuke päeva parim osa või boonus , et see ei ole sihuke , et tööpäev saab läbi ja nüüd on , ah oh, , peab trenniga minema , vaid see on sihuke , et oh , millal saab trenni minna , et mulle siiamaani jalgpall meeldib nii väga ja ükspäev just nägingi Ragnarit ka ja siis uurisin ka veits , siis ta ütles ka , et nagu öelda , et kui ühted spordid ei ole nii väga armastatud ja lihtsalt tahadki seda trenni teha , et mees käib ka nagu, iga, iga väga loodan , et see aasta saame lõpuks platsil saan ka Ragnar vastu mängida , et ma ei näe teda ainult kontoris , vaid näen ka , näen ka lõpuks palliplatsil ja saab seal käes kontoris kindlasti saaks kõvasti , kõvasti elu sellele taha , kui saaks seal mõne , mõne eduka asja teha , kas Ragnar siis minu vastu või mina tema vastu , et kes on siis sellel hooajal võib-olla kõige kõvem Mercedeni jalgpallur , et ootan huviga ja loodan , et see aasta platsil kohtume . no selles mõttes teil on see töökollektiiv päris huvitav , et seal Verstenis on väga palju endiseid kõrgliigataseme jalgpallureid , madalamate tasemega jalgpallureid ja noh , Versteni suur boss on Paide linnaeeskonna president Veiko Veski , mis enam-vähem Kurester mängis , sa oled tegelikult Paides mänginud omal ajal , on ju . kui palju teil nagu tööalaselt seda aasimist jalgpalliga seoses on ? väga palju ja üldse see on , ma arvan , üks kõige sportlikumad kollektiiv üldse , et peaaegu noh , ma arvan , et väga raske on vestelise tööle tulla , kui sul ei ole mingit spordiala , et kuigi meil on ka seal korvpallureid ja krossivendi ja igasugu muid tegelasi , siis jah , jalgpalli peale on see ettevõtte pooled üles , üles ehitatud , et Eesti siin suurimad teed ja projektid viimasel aastal , mis on siin tehtud siin , igasugused neljarealised ja lennujaamad ja asjad , et kõik on , kõik on jalgpallurite pool tehtud . et Veiko omal ajal , nad teadsid , mida nad tegid , kui nad need Paide Paide parimad poisid saatsid tehnika kõrgkooli teedeehitust õppima ja mille peale nad selle vundamendi rajasid , et et jalgpalluritest on tõesti väga head nagu väga hea meeskonnatöö ja väga hea selline õhkkond on töö juures , et selline jah äh, , läbi nii-öelda spordiinimeste on see ettevõte üles ehitatud , et kõik on et väga hästi teadnud , mida teevad ja väga äge on . aga kas lõunalauas või või kohvi kõrval on jutt premium liigast või Premier League'ist ? preemia liigast ikka , seal on Eesti sport on , peamine on ikka Eesti sport , et seal noh , me kosovina käiski , suur punt käis meil näiteks Euroliiga või või vaatamas , korraldati seal reisi ja . aga muidu on ikka Eesti sport on au sees ja ega töö juures oli , kui ma ikkagi hea mängu tegin ja värava te , värava lõin , siis järgmine päev kontoris lõuna tehti mulle tasuta välja , et seal oli , oli väga selles mõttes toetav ja ikkagi kõik jälgivad ja kõik on väga hästi on kursis ikka , et nii kui kontorisse lähed , siis kõik kohe kõik uurivad , et mis seisud on ja värki , et seal väga-väga äge keskkond on . no kui me tuleme selle Arsenali fänniks olemise juurde , siis noh , sa ütlesid väga noores eas hakkasid neid jälgima . sellises eas on tavaliselt ka mingisugused väga selged lemmikud . kes sinu lemmikud olid , kui sa seda Arsenali vaatama hakkasid äh, ? jah , Marple on välja jätta , siis ikkagi sellel hetkel oli Thierry Henry oli lemmikmängija , kes siis mingil hetkel Arsenali ehitas uue staadioni ja rahad olid otsas , tuli Barcelonasse maha müüa ehk siis tuli uus lemmikmängija leida , leidsin Aleksandr Hleb'i , väga äge mängija , sokk eriti madalal , väga stiilse liigutusega . kas ent... sealt on ka sinu see madal sokk tulnud või ? see on aidanud kaasa sellele , et see on kindlasti üks mõjutusi . ja siis oli Hleb , läks tema Barssasse , siis mõtlesin , okei okay, , et siin järjest lähevad ennast Barssasse ära , et võtan siis natukene madalama kaliibriga mängija , et ei taha no ilma jääda , võtsin Alex Songi , tegi fantastilise hooaia , läks ka Barcelonasse siis ma olin noh , sellel hetkel noorena , ma olin ikka süda oli väga mõrtud ja mõtlesin , et ma pean lemmikmängijad hakkama valima väljaspoolt Arsenali , et lihtsalt see üleminekud on liiga valusad . sellel hetkel noor staar oli Paul Pogba Juventuses , ma hakkasin nagu teda rohkem jälgima , oli sihuke väga äge . ja siis ta läks mänusse , ehk siis pidi sellest ka loobuma . ja siis noh , siis Arsenalist tulid juba Niklas Pentnerid ja muud legendid ja Paul Otellid ja asjad kõrval , et mulle alati sellised värvikad vennad on meeldinud , kuni nüüd viimased aastad Arsenal hakkas noorte talente tipale ehitama ja noored Brasiilia talendid on alati kõige ägedam olnud , et nüüd Martinelli ütleks on hetkel võib-olla lemmikmängija , et noh , viimased paar aastat olnud , nii kui ta Arsenali tuli , ma hakkasin kõigile sulle kaasa arvatud ütlema , et see on legend . ja nüüd paar aastat hiljem kõik näevad , et nii on no selles mõttes on Arsenali fänniks olema ka , kui tõttu päris nagu huvitav eriline ta ongi , hakkasid jälgima , oli Arsenali kolmas äravaht Mart Poom , tänasel päeval on Arsenali kolmas äravaht Karl Jako Vein jälle Eesti poiss nagu, , kuidas see mõjutab , kui sul on oma välismaa lemmikklubi , mida sa oled mingist ajast peale harjunud jälgima ja seal on nagu Eesti vend on seal sees ? see on , see on tõesti uskumatu , et ma polegi selle peale natuke aega nüüd niimoodi mõelnud , et et tõesti kahekümne aastaga on see ring on , ring on nagu täis saanud ja näed seal noh , igasugu videosid ja pildis nagu heina ka ja uuridki vahepeal noh , mõni endine heinameeskonnakaaslane , kellega ise mängida , et siis uurid , et kuule , et kui järgmine kord näed heina , siis palun , palun küsi , et kuidas William Saliba on trennis nagu , kuna see vend on lihtsalt täiesti uskumatu mängija platsil , et kas ta on trennis ka nagu niisugune loom ja kas ta on jõusaalis loom ja et saad nagu isegi natuke siseinfot ja saad ligi sinna , et et see on Eesti niisugune suur pluss , et meil on niisugune väike riik , kõik teavad kõiki ja saad nagu , saad otse allikale ja niimoodi ligi , et mina , mina väga hindan seda ja see on väga lahe ja loodetavasti jõuan ise ka ühel hetkel ikkagi sinna Arsenali mängule koha peale Emiratesile , et seda pole veel õnnestunud teha , kuna lihtsalt hooaeg on selline , et ei ole veel kattunud kui palju , kui sa siin mainisid , sa, sa liibad ja üldse ongi , noh , huvitav , et kuidas tema mingid asjad on , kui palju sind nagu , ütleme siis sinu jalgpalluriks kujunemise juures , nagu see on mõjutanud või rolli mänginud , mida sa oled näinud või vaadanud , et vaatad , ma ei tea , William Kallas mängib sedasi või kes iganes , Robert Pirez pani justnäo sellise diagonaali kuskile , et , et kas nagu sihukesed asjad kuidagi ka mõjutasid sind nagu noore poisina ma ei tea , tegema või trennis mingisuguseid asju , proovima mingisuguseid asju , on teil kuidagi , ma ei tea , ma ei tea , jättis keegi sind , sellepärast hakkasid , ma ei tea , karistuslõõke harjutama või no mis iganes , et on , on kas mingi selline jalgpalli vaatamisega tekkinud mõju sinu enda mängule või tegemistel , on , on selliseid asju olnud või , või pigem mitte ? kindlasti on ja Raplas vanasti noh , ma võiks nii-öelda eelised olid , et ma kasvasin Raplas ülesse , mis tähendas , et staadion oli lihtsalt põhimõtteliselt enda oma , võisid käia palju tahad ja sõbraga suvel kasvasime staadionil üles , et need , mida platsil nägid , need seal suvel proovisid staadionil järgi ka lihtsalt , suvel on mõnikord nendel paus , kui meil nagu kõige parem hooaeg nagu mängimiseks , et et ma nagu nii detailselt ei oska öelda , aga nagu enda positsiooniliselt ja noh , ma vanasti ma olin vasakkaitse ja noh , kui ma väravast ära tulin , ma olin vasakkaitses ja siis liikusin keskkaitsesse , et ma ikkagi jälgisin oma positsioonivendi väga suure huviga ja n kasvõi kui nüüd vaatad , on , kes oli Ibad ja noh , kümme aastat nooremad mehed ja vaatad nendelt , et kuidas nagu see mängija tarkus ja kuidas nad mängu loevad , et äh, siiamaani , siiamaani panen kõrva taha seal liigutusi vendadelt , et äh, et on ikka põnev , põnev jälgida , kuidas seal nagu tipud ja tipud teevad ja asjad nagu lähevad aina aina paremini mängima . oskad sa öelda , et milline on olnud sinu parim päev Arsenali fännina ? ma arvan <laughs> , ma arvan , et see kõige . pikk vaikuse hetk , see on noh armsaadav <laughs> see kõige parem päev on alles tulemas , aga aga üks uskumatuim , mis mul õnnestus vaadata , oli kunagi karikamäng , kui Arsenal jäi reidingu vastu minu meelest null neli taha . ja sealt tulime välja ja äkki jäi lõpuks seitse-viis seis või täiesti mingi ebareaalne mäng oli ja mul õnnestus seda mängu vaadata nagu sellel ajal laivis , siis said aru , et see on üks ajaloolisi mänge . aga kuna noh , see mäng selles mõttes ta ei olenenud nii palju , et need erinevad faakarika , faakarikavõitmised on ka lahedad olnud , et kui seal Rämsid ja sellised oma poisid on löönud selle otsustava võidu värava ja oleme need karikad kätte saanud , kuna seal ka pikk karikapaus oli vahepeal ja noh , tehti juba selle üle palju nalja , et et õnneks Arsenal ei ole , ei ole totenäome , et , et see on , see on täielik müsteerium , et sellises sellises rollis olla , kui sa oled nagunii lähedal tipule , aga lihtsalt mitte kunagi mitte midagi ei saa , et et õnneks Arsenali fändidel sellist sellist piina pole olnud , aga ma arvan , et see kõige ägedam hetk on veel tulemas , kuna seda praegust , praegust noort tiimi ja Arteta seda ülesehitamist olen nüüd aastaid jällegi nagu aktiivsemalt jälginud , et kui nüüd lõpuks tuleb see meistritiitel või meistrite liiga ära , siis see on nagu tõesti vägev . kas sa usud jah ? usun , sada protsenti . aga kas siis tänasel päeval sinu jaoks nagu rõõmsam päev on see hetk , kui Arsenal võidab , või see , kui Tottena mujaltub ? Arsenal võidab ikka , Stoltenami kaotsi tuleb suht tihti ette , see , see, see ei ole midagi nii erilist , aga et Arsenal , peaasjana ikka jah , et neil inglise liiga koha pealt on peaasi , et Arsenal võidab , et siis on okei okay, , et kuna Liverpool ja City on ka see aasta metsiku soos , siis see , ma arvan , tiitli , tiitlijaht läheb lõpuni välja ikka ja tuleb nagu väga äge aga mis selle Arsenali nii-öelda uue tõusu taga nagu sinu meelest on , et nad teist aastat järjest on , on väga nagu suures mängus sees , et on see mingi Miguel Arteta fenomen , on see kuidagi kui targalt tehtud komplekteerimise otsused , on see mingi vengeri pärand hoopis , kuidas sina seda näed fännipilgu läbi ? ma arvan , et see on kerge vengeri pärand on sees , sest kasvõi see Arteta mõjutused vengerist on seal sees , aga Arteta on väga suur , aga mulle meeldib ka see , et klubi , millise usalduse klubi andis ikkagi Artetale , et seal vahepeal olid väga rasked ajad ise olin ka juba niimoodi , et nagu no ei näe seda rünnaku ideed , lihtsalt ei tule väravaid , ei tule nagu noh , väga ei toimu platsil midagi . aga klubi ikkagi kõige raskemal hetkel usaldas edasi , sai oma käe järgi tuua mängijaid , mitu üleminekuakent järjest sisse ja eelmine aasta meil oli kõige , kõige noorem meeskond Premier League'is ja kõik nii näljaseks pole midagi võitnud ja kindlasti see nälg ja selline , et Cityl on nagu raskem säilitada seda , kui sa iga aasta lihtsalt võidadki tiitli ära , et nad peavadki saja , saja milliga seal tooma paar superstaari iga aasta sisse , et hoida seda taset , aga Arsenal tegi sedasama nagu Nortega ja mitu korda väiksema eelarvega , et et ma arvan , et see , see oli nüüd nälg ja lihtsalt jah , tõesti suurepärane scoutimine ja erinevate Norte nagu hästi kokku paigutamine ja Arteta tundub olevalt tõesti üks , üks maailma nagu geniaalsemaid treenereid , et et kogu see kombinatsioon pluss lihtsalt jah , see õhkkond , mis nad on siin Arsenali ehitanud , et see on , see on vägev , et kui vastasmeeskonnad hakkavad või vastas fännid hakkavad vinguma , et Arsenal tähistab liiga palju Liverpooli üle võitmist , et see on nagu üks , üks imelikumaid kriitikaid , mida ma olen näinud , et nüüd nädalavahetusel Liverpoolis on võit Spayer , nii et seal tähistati samamoodi nagu oleks tiitli võitnud , et kui kui jalgpallis nagu tähistamine ka juba nagu ma ei tea , et see oli nagu väga naljakas kriitika , et minu meelest selliseid suuri õnnestumisi võibki tähistada fännidega koos ja see ongi , see ongi õige mis sa sellest asjast arvad , mida Arteta nüüd seal värava suul teinud on , et siuke reform , et Rammstein tuli suurte lootustega olite kõik väga rahul . ja siis tuli David Raja ja keegi ei saanud nagu päris täpselt aru , et mis nüüd juhtuma hakkab ja noh , alguses ei saanudki , et kumb siis nagu mängima nüüd tundub , et David Raja on ikkagi toodud mängima , et kuidas sina sellele nagu . ja et alguses oli enda jaoks ka üllatav , sest Rammstein oli eelmine aasta üks , üks maailma parimaid värava , ta tegi fantastilise hooaia , mingid mängud võitsime puhtalt tänu Ramm ma ei tea kuidas see vend seal mingitele asjade vahele jõudis et ta on ikka nagu väga kiire ja väga energiline aga nagu ta ise ka ütles et tal on raske üheksakümmend minutit sellist fookust hoida kuna lihtsalt see tema fookus on nagu see tundub nagu veel kõrgemal levelil kui teistel kuna ta on lihtsalt nagu ebareaalselt aktiivne aga Raia jah ikkagi ütleme et kõrgem statistika näitas et ta võiks olla meie jaoks edukam värav toodi pandi peale natuke eksis isegi aga on usaldatud ja nüüd nüüd on nii-öelda klappima hakanud , et ta ikkagi need kõik sellised pisiasjad nagu mingid senderduste noppimised , kiirrünnakute alustamised , tagant , tagantmäng , et sellised väiksed detailid , mis annavad arsenalile eelise , Ryan endas natukene parem kui Rammstein ja ongi ennast mänginud praegu põhiväravaheks , et mulle , mulle täitsa meeldib ja usaldan , aga algus oli ka küsimärk , kuna Rammstein eelmine aasta pakkus nii palju positiivseid emotsioone , et alguses oli imelik , et kuidas siis nagu oma noor inglise poiss lihtsalt lükatakse nii kergelt kõrvale aga praegu raske vastu vaielda , et Raia mängib oma koha välja . millal sa loodad Karl Jakob Heina väljakul näha ? kas või järgmine mäng , et , et seal jalgpalli , jalgpalli võib kõike juhtuda , et on ka kunagi , noh , nagu öeldakse , et Messi sai maailmameistriks tänu Neil , Neil Mopelle , kes tõmbas siis Leno vigaseks , Martines , kes oli tegelikult kolmas väravat põhimõtteliselt Arsenalil hoo alguses , sai põhisse , tõestas ennast müüdi kahekümne miljoniga Aston Villasse , sai Argentiina koondisse ja lõpuks tõrjus selle Randol Colomani üks-ühe ära ja Messi maailmameister , et et sellised väiksed , selliseid asju võib juhtuda , et seal väravat saab vigastada , oled juba pingi peal ja siis võib kõike juhtuda , et äh, ei ole üldse võimatu muidugi , ma ei loo soovi , et äh, keegi vigastada saab , aga see tõenäosus on mitte väga suur , aga see tõenäosus on olemas . ja ta on juba pingil olnud ka piisavalt palju , et ühel hetkel , ühel hetkel see vabalt võib juhtuda , et hein saab ka peale , või siis jah , karikamängud ja asjad saavavad oma võimaluse ka , et ootan väga suure põnevusega , et see , et meie mees on sellises meeskonnas , on nagu no Arsenalil on olnud ajalooliselt ikkagi ka nagu väga suuri ründe , et noh , Thierry Henry , sa , sa mainisid , noh , siin viimasel perioodil mainisid ikka Niklas Venterit ja, , mainisid , onju , kõik suured , suured legendid võib-olla mitte nii jalgpalli võtmes ainult . noh , oli siin hiljaaegu veel väga suur tegija , no Robin van Perssil oli mingi vaheväravik , kuigi Arsenali fännil see kõige paremas kirjas ta enam tänasel päeval ei ole , aga ei ole tõesti , ta ise ei taha ka vist olla , et ta ongi , ta on ainult manuga seotud ja oma Fifa või seda UEFA Prod teeb ka läbi manu selle ja tema ei ole kunagi Arsenaliga tagasi tulnud , et ta oleks seal ikka , midagi läks raksu ja ta ise ka, jah, ei tundu , et ja. otsib seda sidet . aga , aga kuidas sa sellises olukorras , kus on nagu nii palju neid suuri ründeid olnud , nagu tänasel päeval seda ründe ja olukorda vaatad , et nagu väga palju räägitakse , et Arsenal võiks kõik saavutada , kui nagu päris ründaja oleks , et nagu Gabriel Jesússil tegelikult ju no City arsan , et ta nüüd niimoodi tassinud nagu ei, ei ole , onju , noh . Lacazette ei olnud ka nagu päris see tase , nüüd noh , tänasel päeval väravad tulevad tihti palju väärte pealt , Saaka , Martinelli , noh , ja võib-olla kas siis on seda ründajat üldse vaja , kui Oedekarts on ükskõik kelle palju vanemad , kuidas sa seda nagu ründaja olukorda seal praegu vaatad , et on , on sinna vaja seda mingit või , või polegi vaja ? vahepeal on niisugune tunne , et oleks seda vaja , aga samas on tõesti , meil on mäng on nii mobiilne ja need väravad jaotuvad nagu üpris ühtlaselt ära , et Jeesus algusest t mis vennad nagu siti ära lasi , et siit hakkab tulema , aga ikkagi stabiilselt ei suutnud nagu sedasama taset hoida , võib-olla sest talle meeldib tõesti liiga palju väljaku veel nagu ringi joosta , et vahepeal öeldaksegi , et et Jesúsile kohati meeldib olla rohkem Patrick Vieira kui Thierry Henry , kuna ta lihtsalt töötab metsikult tagasi ja võidab neid palle ja nagu on tõesti , ta on imeline mängija . aga jah , selline , et värav ees õigel ajal õiges kohas , et lihtsalt lükkad tühja ära nagu Jesússe ega Havertz ega ega keegi seda siit toovad Hollandid ja sellised vennad omale , et kui arsenalil oleks üks kindel vend seal ees , kes lööb sul , muidugi ei ole garanteeritud , aga lööb sul hooaja peale kakskümmend viis , kolmkümmend väravat , et kas siis midagi muutuks , pluss kas see teeks nagu Saka ja Martinelli ja teiste meeste elu nagu lihtsamaks , kuna tähelepanu läheb ühe venna peale , aga aga selliseid vendi , kes suudaks seda nii-öelda arsenalile pakkuda ja sobiks sinna mängujoonisesse , on võib-olla parimal juhul ühe käe sõrmedel üles lugeda , et mina nagu seda praegust seda usun ja ma arvan , et selle taha midagi ei ole , et me oleme teist aastat järjest konkurentsis ilma siis nii-öelda suure ründajata . et ei kurda ja väravaid lööme ja neid tuleb igalt poolt ja väga vägevaid , et et asi toimib , aga , aga kindlasti jah , see küsimus nagu jääb , et kas , kas mingi vägeva ründaja , noh näiteks Benzema talvel oleks laenule tulnud nagu , kes teab , mis siis saan või noh , võiks saada , aga need on jah hetkel sellised oleksid , et ma arvan , et praegune seis ei ole üldse , ei ole üldse kehva . kuidas sa seda üleminekupoliitikale nagu selles võtmes vaatad , et Tarzanal tihti on olnud selline nagu majanduslikult väga hea seisund ja nagu raha nagu isegi on , aga , aga väga nagu raudel siit võib-olla lahti ei tehta ja vaadatakse , noh , juba Vengeli ajal vaadati mingisugust sellist natuuri tüüpi , kes võiks nagu särama lüüa , kes enne võib-olla pole võib nii suur olnud , et noh , kui nüüd võib-olla üks suur üleminek , mida saab mainida on, , ongi tekla Rice'i toomine onju keskele graniits AK asemele , et kuidas sa nagu . seal jah , ütleme , et aastaid tagasi , kui ma hakkasin vaatama , siis ikkagi jah , see staadioni ehitus ikkagi pani väga suured piirid peale , nagu ma olen aru saanud , et seal ikkagi superstaare oli väga keeruline sisse tuua , et see eelarve võrreldes teistega oli väga väike , et et see , et vahepeal , mis ime satsidega suutis Wenger nagu top nelja arsenal'i vedada , et sellest sa said alles siis aru , kui Wenger läks ära ja järjest seal EMRE-d ja kes seal kõik peale tulid ja nagu ei vedanud välja , et olimegi seal seitsmendad juba , kaheksandad põhimõtteliselt , et et Wenger suutis tõesti nagu nullist ka võtta välja ja nagu imelisi tulemusi . aga , aga nüüd jah , viimased aastad on nagu edukamaks läinud ja on klubi rohkem investeerima hakanud , et ei kardeta ka väga suuri üleminekut teha ja Declan Rice toodi saja miljoniga peale , oli alguses palju nii-öelda noh , kõrvalt siis palju küsimärke ja see vend on terve hooaja mänginud niimoodi , et põhimõtteliselt ta hinnalipikut pole meelde tuletatudki . et mees tuli ja lihtsalt mängis selle sada milli lauda , samal ajal kui noh , näiteks manus on Antonil sul saja milliga , et et ütleme , et saime , saime selle EURi eest , saime kindlasti parema diili kui mõni teine klubi , et et enam tõesti Arsenal ei karda neid suuri diile teha , et turul vahel sul on vaja sekkuda ja kui see võimalus on , siis siis Arsenal teeb ja ma arvan , et seda on olnud vaja , et need viimased pusle-tükid ka nüüd nagu kokku viia , et oleme lähedal , aga sul on vaja ikkagi jah , metsikult alati nagu , et hoida seal tipud ja tipus ennast , sul on need city'ga konkureerida , kes noh , teeb asju omal viisil ja noh , tihti ka mitte siis nii-öelda no, ausal viisil , nagu ka kõik need reeglid ja järelvalve organid ütlevad , aga aga üritame nendega konkurentsis püsida ja selles mõttes jah , selle jaoks sul on vaja ikkagi osta vahepeal , mõni vend on vaja saja milliga ka võib-olla sisse tuua . no Declan Rice'i mainisime Declan Rice'i eile , tegi ka , suur päev oli , Arsenal käis Vestamäel külas , Declan Rice'i endine koduklubi . ma ei tea , kui hästi sul seal Liep just tagasi sõites bussis kuulda oli , aga vaatasin ise ka seda mängu , no Rice'il alguses Vestamäe fännid lasid natuke vilet , onju . aga no ühel hetkel siis oli seis selline , et noh , Rice pani seal neid standardeid ja , standarditest ära ja lõi mujalt ka ja Rice lõpuks ise pani ka jälle vikati sinna kuskile ristnurka ja siis ei olnud nagu fännidel enam midagi öelda , sest no fännid olid juba ammu läinud ka null lõpuks Vestamile , vaheajaks neli-null juba ja selle esimese poole järel olid aerokaadrid , kuidas staadion voolab tühjaks . noh , Vestamile kuus-null , et natukene oli siin ju jõulude aegu mure , et kas Vestami-sugused kohad on , on see , kuhu Arsenal oma tiitlilootused paneb , aga nüüd jälle vist olete mängus tagasi või ? ma arvan küll , et ühe , ühe mängu põhjal nagu sellise nii hea mängu põhjal ei tasu suuri järeldusi teha , aga Vest, tasu, Vestam- , Vestam-, Vestam , Vestam-võõrsil niimoodi kotti panna lihtsalt eilsena ja noh signaalina teistena ja teistele ja sellisena oli äge mäng ja soovitan inimesel , kellel väravad vaadata , et Arsenal standarditega viimase kahe aastaga on ka suutnud midagi ägedat teha , et tippjalgpallis nad on ikkagi väga palju suutnud standarditest erinevate kombinatsioonidega väravad lüüa , sellised ebastandardsed lahendused ja väga huvitavalt tehakse , et eile ka , eile ka taaskord väga edukas ja raisk siis kaks väravasöötu ja siis oli uskumatu värava ka peal , et tõesti , alguses natukese ei vileta , aga noh , ma arvan , et see on pigem selline , et no, . Eestimaa lõpuks... fännidel lihtsalt raske näha , et ütleme , et see nagu näed , et näed , et su Excel läheb kuskil tulevikus veel paremini vaadata , siis korra on <laughs> nagu raske vaadata , aga mingi hetk saad aru , et see on , see on kõigile parem ja tegelikult ta läks sealt väga ausalt ära ja ja klubi vastu tal täielik austus ja ei tähistanud ka midagi , et . ja , ja tegelikult ju oli , kui Rice lõpuks välja vahetati , siis sai ikkagi aplausi et... . jah , et mees teenis , mees teenis nii-öelda selle jah , res kõige siis nii-öelda igunorvanudsem Vestami fänn lõpuks noh , kes oli veel staadionile jäänud <laughs> , nendest siis isegi nemad plaksutasid , et et oli asjalik ja huvitav , aga ma arvan , et jah , reis sai väga positiivse emotsiooniga lõpuks ikkagi sealt ära minna . no kuidas siis standard olukorrad , noh , sa selles mõttes sinuga huvitav teema , et sa ise oled ka standardi ekspert siin oma Kuressaare särgis ja lööd neid ka ja ja , ja no väga nagu põnevad liikumised , et seal nagu väga ebastandardsetesse kohtadesse kogutakse mehed kokku , mingid lahtijooksmised , et on see siis mingi suurepärane abitreeneritöö või ? ei , seal ma eile just lugesin , noh , jalgpalli Twitteris oli ka , et äh, selle arsenal'i siis nii-öelda standardi , standardi eest vastutavale vennale tuleb mingi auhindu jagada , et see on uskumatu , mis toimub , et seal tõesti laevad seal kuus venda taha posti ja üks vend blokib värava niimoodi ära , et viga ei ole , aga väravad ei saa liikuma ka korralikult ja lihtsalt põhimõtteliselt neli venda suruvad selle palli sinnapoole tühja väravasse juba , et selliseid asju Vesthämmi vastu , mis on nagu korralikult tanke täis laetud ja kes ei lase standarditest ära mm , -hmm. vaid et mängiti täielikult üle , et tippjalgpallis jah , sellist nagu nii suurt eelist nagu mingil , mingis asjas nagu standardit tõesti väga tihti ei näe , et et proovime kindlasti ka eile , kuna olin bussis käe, ka sealt, , siis arutasin korra tead Romaniga ka , et kindlasti . Koroški võis Kurestsevere treeneriga . Kurestsevere peatreeneriga arutasin , ma näitasin talle ka ja ta oli kohe , et kuule , et saada , saada mulle ka need minutid ja sekundid , et vaatame üle ja kombineerime sealt mingit tarkust ka endale kindlasti , et selliste asjade eest tasub õppida , kui tipud ees teevad , et teevad põhjusega ja teevad edukalt , et äkki näeb see aasta kure , kure eest ka mõnda ägedat nädalalukorda no, . kiire vahel või õige üldse , kuidas teil Kuressaarega hooaja ettevalmistus praegu läinud on , tulemuste mõttes võib-olla mitte nii hästi hooajani on siin nüüd alla kuue aja, aja minna , et kuidas , kuidas see minek on ? suures pildis on väga hästi läinud , et treeningprotsess on hästi toiminud , oleme , koormused on , ma arvan , et kõrgemad kui kunagi varem , et et enamus on hästi , hästi vastu pidanud sellele , mängupildid on väga okei olnud , et tulemused on jah , lõpuks paar kaotust on siin nagu tulnud , aga mängupilt on väga okei olnud ja eri , eriti nagu mängu algused ja selline , kui on nii-öelda põhikoosseis , järjest põhikoosseis , et siis on , siis oleme tihti ka oleme tegelikult olnud tugevamad enamus mängudes , aga vastased on edukamalt ära lahendanud või siis jah , kaugelt seal Tõnis Vanalikult meile ristnurka löönud või selliseid paar imeväravat on ka pandud , et aga tulemustest jah , suurt , suurt numbrit ei tee , et tähtsam ongi see protsess ja treeningkoormus ja et kõigil on koormus jaotatud ja lisaks oleme saanud palju võimalusi jälgida ka nii-öelda neid uusi , uusi kurenoori , kes on peale tulemas , et kes on valmis meid kohe Premium-liigas aitama ja kellel on vaja veel nagu noh , muidugi kõigil on vaja millegagi tegeleda , aga kes on , kellest oleks meil juba hetkel abi , et oleme , oleme sealt ka pildi ette saanud ja , ja noh , nüüd end- , endal oli viimasel ajal väike tagasiside , et praegu , praegu kerge vigastus , et , et näeb , et näeb , millal ma sellest välja tulen , aga ma arvan , et mingit suurt numbrit ei ole ja hooajal , kus eks Kure on väga hea minekuga . no nagu sa ütlesid eile , et kui sinna bussi istusid , siis tuju ei olnud nii hea . bussist lõpuks seal edasi olles , mängu vaadates tuju läks väga heaks , et Arsenal kaks punkti Liverpoolist maas City samadel punktidel Cityl mängu varuks . kui tiitlimängus sees olete siis ? no täielikult , kui on ikkagi kaks kolmandikku hoo eest on mängitud ja esikolmik on seal kahe-kolme punkti sees , et kõigil kolmel on üpris võrdsed võimalused ja ja ma ei ole nüüd siin järgmisi mänge täpselt vaadanud , et kellel , mis , kellel , mis seis on , aga Cityl jah , varsti see topeltvoor ka tulemas , mis , mis ei ole kunagi kerge , et , et kõigil on kõik võimalused olemas ja siin Arsenali City mäng tuleb ikka fantastiline spektaakel , ma usun , et kõik ootavad , ootavad seda väga huviga , et Euroopa , Euroopa tipptase , aga samal ajal loodan , et , et ka meistrite liigas ikkagi visime konkurentsis kuni seal lõpuni välja , kuna seal play-off süsteemis on ka kõik on võimalik ja Arsenal on üks Euroopa tugevamaid meeskondi praegu , usun , et on ka seal võimalus . kui harjumatu on nüüd nädalasest Meistrite liigat vaadata , et ma tean , et see harjumus vist väga vahepeal kadus seest ära ja . ilma nalja , et sügisel oli , ma ei tea , äkki sinuga või kellegiga chat isin ja siis järsku vaatan live-skore'i ja siis järsku vaatan , Arsenal mängib Meistrite liiga . ja siis tuli meelde , et me oleme Meistrite liigas see aasta , et ja samamoodi oli ka loosimisega nägin seda uudist , et mingid surmagrupid , värgid , võtsin lahti , vaatasin , mis see surmagrupp on , värki . siis läks veel nagu pool päeva mööda , siis ma ütlesin , oota , Arsenal on meistritel igas ju , mis grupp meil on ? ja läksin , pidin uuesti uudist vaatama ja vaatasin meie grupi üle , et reaalselt ei olnudki nagu ikka aastaid väga pikalt oli meemal , et , et on tõesti see harjumus ära läinud , et , et oli väga tore meid uuesti näha ja väga ägedaid mänge ka pakutud ja väga värava , väravarohkeid ja selliseid uhkelt on mängitud meistriteigas , et poisid ka nagu seal väga-väga nautinud seda protsessi , et seal Martin Hellid ja asjad ikka siukest kulda pannud , et et on põnev teekond ja harjumus on tagasi , ütleme lõpuks . aga kas see eelmise aasta nüüd see liiga kaotus , kui valus , valus see siis nagu tegelikult oli , et juhtusite nagu , ülikindlalt juhtusite , see kõik oli juba nagu täiesti olemas ja siis millal sa liiga saad vigastada ja siis nagu kõik täiesti pekkis nagu , et te olite nii lähedal , te olete mitukümmend aastat oodanud nagu , et noh , kõik arvasid ju , et Arsenal tuleb meistriks no, , see oli nagu , tundus et raskem seda maha mängida kui ma päris seda ei ütleks , et raskem ja. maha mängida , kuna sellel hetkel oli näha , et City , City tuleb sealt ikka sellise , sellise rongiga , et sealt sa pead ikka väga edukalt , aga jah , see Zaliba vigastus oli tõesti selline murdepunkt , et , et üks mees ikkagi mõjutab palju seda kaitseliini ja olukorda , et sellest oli väga kahju , aga City , City lihtsalt võitis kõik mängud ja kui sa ikkagi hooaja lõpuks saad üle üheksakümne punkti või üheksakümmend punkti ja sa kaotad tiitli viie punktiga , et see lihtsalt , see lihtsalt näitab seda City taset , et sul ei olegi noh , hooaja esimese poolega Arsenal sai , ma ei tea , viiskümmend , viiskümmend üks punkti , et sellist hoogu hoida ei olegi väga võimalik , et kuigi seal Rice Nelson tegi seal tõesti uskumatud kangelastegusid ja tõi meil seal viimase minuti võite , siis , siis jah , seal üks üks kehv periood , mitu mängu anti järjest punkti ära ja Eelis läks sitile ja sellega oligi , oligi rong läinud , et tagantjärgi nagu mingi hetk ma hakkasin ka juba , ma olin terve aega hästi nagu , kuna noh , tegu on Arsenaliga , ma olen nii kaua võitnud , et ma olin hästi nagu nüüd pessimistlik või sihuke , et noh , ootasin selle hetkeni , et kui nii asi on nagu kindel , et uskuma hakata . aga siis juba seis läks nii heaks , et ma olin juba , et kurat , siit võibki tulla , et siit tõesti võibki tulla ja natuke peale seda hakkas noh , siis ta liival igastus tuli ja hakkas hoopis teises suunas minema , et et seal midagi kahetseda ei ole , et noh , tegelikult oli fantastiline hooaeg lihtsalt , sul üks meeskond on lihtsalt no peaaegu , et võim- , noh , nii reeruline , city'ga , et et see aasta proovime uuesti . no kui palju sa Arsenali kõrval mingit muud Premier League'i veel jälgid , sest ma tean , et sa mängid Premier League'i Fantasyt , et kas see sunnib nagu midagi jälgima või või kuidas sa seda Premmi nagu siuke laiem jälgimine sinu jaoks , kuidas sa teed seda ? liiga palju mänge ei vaata , aga tõesti , kui mõni kõvem mäng on või mõnikord sõpradega koos või jah , seal Fantasy's on mingid põnevamad liikumised , et siis , siis natuke jälgid , aga pigem on , pigem on siuke live-scoore ja pärast vaatad võib-olla highlight selliseid lahedamaid , lahedamaid olukordi , aga jah , see nagu Eesti , Eesti liiga Fantasy's nagu andis inimestele , toetajatele väga palju juurde . aga kuna ma ise mängin , mul on seda imelik mängida . see mulle , mulle nagu ei meeldi selliselt oleks nii palju , no mitte huvide konflikte , aga lihtsalt imelik oleks jah , kui mingid vennad sinu vastu mängivad ja löövad väravaid , et , et Eesti liiga , et senikaua kuni ma aktiivne mängija olen , ma ei mängi , aga kui ära lõpetan , siis ma hakkan kindlasti konkureerima seal võitude peale ka . aga jah , Inglise liiga fäntesi annab ikka väga palju juurde , et jah , meeskonnakaaslastega meil on ka oma liigad ja sellised väiksed , väiksed võidud ja karistused ja asjad on mängus , et iga voor pead ikkagi jälgima ja timmima seda tiime , et see riietus me siis mingis jaanuaris auhinna võrra vaesemana tulema , et . no kellega , kellega sul siis praegu siuksed iganädalased duellid on , kes need jalgpallarid on ja mis tal need karistused on siis , kes on kõige kehvem on ? eelmine aasta oli meil juba korralik kuue enne liiga , aga siin jah , talvel nagu jalgpallis on , et pooled vennad poolteist jääme ilma , et siin ringkort ja õigus ja ja kes seal veel , ta liit , ütleme , et mina , liit ja Veering oleme alles jäänud ja siis jah , õigus ja ringkord ja Allast on siis talvel nagu klubist edasi liikunud , et oli siuke korralik uuene see , et seal oligi lihtsalt see , et iga vooru viimane koht pidi vooru esimesele , noh , mingi üllatuse tegema sellise , noh , mõistliku siuke paari euro ära , aga siuke mingi lõbusam kink , et mitte lihtsalt , et too šokolaadi , vaid , vaid tood seal juba midagi . no too mingi näide ka siis . midagi põnevamat äh, , vaata . aga sa no, olid , kui palju pidid ise viima ja kui palju sulle toodi , küsime niipidi siis kõige huvitavam oli sügisene fenomen oli Reinkard , et ta kas võitis või ta oli viimane . ta ei olnud kunagi seal keskel , et ta oli , ta oli liiga , see oli viimane , aga tal oli kõige rohkem voorude võitja . kuna ta oli natuke siuke ebastandardsem meeskond võrreldes teistega , et see oli , see oli alati siuke naljakas , et Reinkard jälle võitis , aga liiga sai endiselt viimane . et see oli siuke , see oli naljakas , aga ma ütlen seal noh , sellised , mis me seal tõime , ma ei tea , suitsuvorstidest kuni selliste noh , selliseid praktilisi asju tõime ikka . et tulegi praegu parimad auhinnad meelde , aga , aga jah , talvel jäime paljudest ilma ja nüüd vahepeal siin liit ja veering ja vigastusega väljas olnud , et hetkel ei olegi saanud seda teha , kuna mehed ei ole riietusruumis koos . aga kindlasti lehe ajal jätkame seda ja , ja ootan , ootan huviga , et kuidas see hooaeg , hooaeg ka lõpeb , et endal on siuke keskpärane hooaeg , et midagi erilist ei ole ja ma saan aru , et tegelikult nagu üks siuke Fantasy Sõbraliga on veel , kus on nagu veel nimekam seltskond koos ja palju suurema auhind ka või ? seal ei ole auhindu , seal on auhind on see , et sa ei tohi viimaseks jääda . see on siis jah , Kure , Kure endiste legendidega koos liiga või endiste mängijatega siis seal noh , Elari Valmas , Rene Aljas , Pelle Pohlak ja , ja mitmed veel , et siuke Mario Pruulgas , Kure praegune tegevjuht , et , või mitte tegevjuht , vaid juhatuse liige , et sellised et, Need on seal ja aktiivne , aga seal jah , sa ei taha viimaseks jääda , siis see , kes viimaseks jääb , peab kogu siis nii-öelda kaheksale või suurele pundile õhtusöögi siis ise küpsetama või siis välja viima ja välja kõigile tegema , et ja lihtsalt aasta terveks aastaks on sul hüüdnime , et sa oled kumm ka , et ja, ja chat on ka siis selle järgi nimeks pandud , et kes vastavalt siis viimase hooaega kaotanud on , et et seal tõesti viimaseks ei taha jääda ja see aasta esimest korda on nagu ühtegi läbi kukkujat veel ei ole , et kaks kolmandikku hooajast on läbi ja kõik on veel mängus sees , et iga voor on meil , G6 on seal viimasel kohal , et et see tuleb väga põnev , et ma ise , mu enda panused on Valmase peal , et et Valmase peab kummiks jääma . küll nagu , nagu Chelsea ja nagu Valmasele omane , et ma arvan , et ta ikkagi kukub ära . et seal , tal seda taset ei ole , et seal Fantasy's ikkagi lõpuni võidelda . ta paar on paar vooru üllatunud , üllatanud , aga ma arvan , et tema või siis noh , kes meil kõige suurem kumm on ikkagi kahekordne on Rene Aljas , et tema ka favoriit , et igale heale voorule tal järgneb mingi kaks kehva vooru ja kukub sinna alla tagasi , et et selles mõttes seal on ikka korralik Ameerika mäed see aasta olnud . kes , kes teile valitseb nii-öelda kurekumm nendes ? valitseb kumm ehk siis võitja või ? Rene Aljas oli viimane aasta esi , esimene kahekordne <laughs> tšempion . et tema , tema on jah siis kaks korda võitnud ainsana et see aasta võib ka kolmas kord tulla , et ma arvan , et tema ja Valmase vahel tuleb seal väga-väga metsik võistlus ja mehed töötavad ühes ettevõttes koos ka , nii et nii <laughs> et neil on , ma arvan , et seal jah , iga päev on ikka korralikult analüüsimist . no meil on kuulajate küsimusi ka siit omajagu tulnud , võtame siit mõned ette . millise mängija arsenalist võtaksid enda satsi , miks ? see on väga hea küsimus . seda küsib üks sinu meeskonnakaaslane , kes on keskkaitse võibolla hetkel on no, ta hetke isegi vigane . okei okay, , siis ma mõtlen , siis ma tema asemele saliibati hakka sinna paremasse keskkaitsesse võtma . no kes seal kõige tähtsam ? võtaks ikkagi sinna väljaku keskele , kuigi mulle väga meeldiks seal noh Martinelli ääres või no ükskõik , sealt võiks võtta , aga võtaks Declarise'i . et see mees , kuigi meil sada milli talle maksta ei ole , aga aga , aga temaga , see vend kataks kõige suurem osa selle õllekest ära , võib-olla mõjutaks kõige rohkem seda mängu , et Rice , Rice võiks meile korraliku , võtaks selle keldrirolli siis üle , mis kelder paar aastat tagasi oli . no siin küsitakse veel , sellele sa enne natuke vastasid ka , mis hetk Arsenali fännid on olnud sinu jaoks kõige emotsioone tõstsev , kas siis see Readingu mäng , kus tulite trammi alt välja või ? see on omast ajast meelde jäänud , aga ma arvan , et see oli eelmise aasta see , kui me tulime null kahe pealt , kas see oli siis , siis lõpus võitsime kolm-kaks , kui oli ka Rice Nelson tuli lõpus seal pingilt ja lõi seal viimasel minutil ristnurka niimoodi , et kõik vennad jooksid üle väljaku ringi ja noh , see oli see hetk , kui olid need , kuule , et me võimegi meistriks tulla , et sellel hetkel oli kõik veel meie enda kätes ja läks väga hästi . et ma arvan , et eelmisest aastast see , need Martsel oli viimaste minutite võidud , mis ikkagi hoidsid seda emotsiooni üleval ja oligi niisugune tunne , et see aasta tuleb midagi suurt ä et need olid , need olid väga-väga ägedad . kas Kai Havert suudab mängida vasakut kaitset ? Kai Havert suudab mängida igal pool . et see mees on tõesti , ma ikka oma silmaga kunagi käisin Leverkusin Bayerit vaatamas , kui Havert seal veel noor talent oli ja mm -hmm. muidugi lõi värava ka , et Arsenalis alguses sai kõvasti kriitikat , mulle endale ka eriti ei meeldinud , kuna ta nagu otsis ennast , aga usaldati , usaldati , usaldati ja ühel hetkel hakkas tulema ja viimasel ajal mängib nagu kulda ja jõuab igale poole , võidab kõik peapallid , et tegelikult on äge mängija ja vasakkaitses ei oleks probleeme . ega ta vist natuke sihuke mängija , et ega tal nagu positsioon ei olegi , et ei ole tõesti , et oligi noh , mis seal Liverpooli ostu meile võidu tõid , oli tõi, tõi ka seal üheksa pealt langes alla , tõi teised vennad ära või siis jah , muidugi keskpoolikus tõusis , et tekitas väga palju segadust , kuna kuna ta ise ei tea , mis ta positsioon on ja siis vastased ka ei tea , mis ta positsioon on ja et väga hästi liigub seal elakaubi ringi , et on ni on mänginud ennast tähtsasse rolli ja on meeldima hakanud äh, . natukene Arsenali välisem küsimus , kunagi mainisid , et Ronaldo on parim , aga Messi on parem , arvad endiselt nii ? enam ei arva , et ajaga , ajaga arvamused võivad muutuda ja ikkagi Messi on , Messi on ikkagi kahjuks pean tunnistama , Messi on , mitte kahjuks , Messi lihtsalt on läbi aegade parim mängija . et ei ole seda , omal ajal oli veel , kui ikkagi Ronaldo võitis seal kolm meistrit liigat järjest ja Need lihtsalt need auhinnad ja mida ta iga aasta tegi ja et ta suutis Messiga nagu head to head nagu nii võrdselt , nii võrdselt tulla , et siis oli veel siuke , et see , et üldse , et Ronaldo on sellest vestluse teinud või et sa üldse nagu pead nagu mõtlema , et kes on parem . aga tänaseks päevaks , nüüd mina olen see paari aastaga on ikkagi Messi ja minu jaoks ikka pika puuga ette läinud , et seal on erinevad , tänaseks on erinevad kategooriad . kas see , et toetad tiimi , kes tuli meistriks kakskümmend aastat tagasi , on jätnud jälje su vaimsele tervisele? ei ole . see on , pigem see on just , selles mõttes ta on jätnud jälje , et ta on positiivselt mõjunud , kasvatanud karakterit ja sellist , pannud hindama lojaalsust ja seda ja kuna nüüd on jälle , head ajad on tagasi , siis saad aru , kui , kui oluline oli , et terve see aeg nagu läbi käia ja mitte lihtsalt Barcelona peale näiteks üle minna , et et see nagu , kui oled ikkagi ühe , ühe tiimiga või ühe , mis iganes , et ka nagu noh , nagu ka enda jalgpallis , siis nagu olen Kuressaarega seotud ja ehitadki ühte projekti , et see annab nagu palju rohkem , kui sul edu , edukas , edukalt , hästi läheb , siis see tunne on ikkagi palju parem kui see , kui sa vahetad nagu , vahetad neid klubisid ja vahetad jooksvalt , et kes võidab , et , et on , on jätnud jälje vaimsele tervisele , aga positiivse . kas Arsenal saab meistrite liiga võidu ja Premier League'i meistriks ? see on paslik noot , millega tänasele jutuajamisele joon alla tõmmata . aitäh , Märten , et tulid täna ! jah , aitäh , aitäh , Kaspar ja aitäh kõigile kuulajatele ! ja selline oli siis Udu Nalbja on kuuekümnes saade . milline tuleb kuuekümne esimene , eks seda kõike näete siis , aga nagu saate alguses öeldud , siis ilmselt nüüd natukene rohkem saab selliseid erisusi siin ka tavapärasest rütmist välja minevaid lükkeid olema kas ka mind siin veel näha saab ? aeg näitab , võib-olla mitte kõige tõenäoliselt , sest minu kõige suurem side Inglismaa jalgpalliga on põhimõtteliselt see , et kui ma vaatan mulle selga , siis mul isegi ei ole Inglismaa jalgpalliga seotud särk , aga ma ütlesin kõige lähedal , et kui ma tulen nagu Inglismaa jalgpallist rääkis poodkast , siis ma panin ühe Londoni alternatiivrokebänni Fools'i särgi panin selga , et see oli siis nagu London , et noh , nagu Londoni arsenal , peaaegu sama . sina pead äkki siis päikseline Madrid või mingi sellise tegema <laughs> , nagu sulle rohkem huvi pakub ? nojah , et mulle jah see päike meeldib rohkem kui see udune värk , aga , aga vot sellised jutud täna siis siin kuuekümnendas Udu see Albani saates , saate teid teieni Kaspar Elissar ja FC Kuressaare kapten Märten Paljunorm . aitäh , et meid kuulasite , vaatasite uute jalgpallijuttudeni juba uuel nädalal . Adjö .